Пурунғы чуртастың киречілері Асхыс аймаанда уғаа кӧп. Олар турған чазыны ӧтіре тимір чол салыл парған. Турчадаң анаң хости ікінҷізі пӱдіріліп пастир. Кӧргеннердегі ниме оларны хайраллап халар пӧгінең наука істезігліг тоғыстарны апарарға чарадығ алылған. Пылтыр археологтар Казанов аал хыринда тоғынғаннар, пӱӱл Сағай чазызында. Учёныйлар Новосибирсктегі археология паза этнография институдынаң килгеннер. Олар 13 кӧргенні азып, андағы нимелерні сығарып аларға киректер. Пастап артефакттарны лабораторияда ӱгренерлер, анаң Хакас Республиканың Национальный музейінзер пиріл парарлар. Чир тоғыстарында ӧӧнінде Новосибирсктегі паза Хакас хазна университедінің студенттері. Анатолий Семёнов Якутск городтаң. Анда ол университет тоосхан, амды Новосибирсктегі хазна университедінің магистратуразында ӱгренче. Археология экспедициязында ікінҷі хати араласча. Пастағы чорых Казахстанзар полған, амды Хакас чирінзер. Аның ӧӧн істезіг тоғызы саха чонының 16-17 вектердегі чуртазына чарыдылча. Че археологиянаң айғасханы аның мынаң мындархы тоғызына кирек полар. Ідӧк тоғысха хости ааллардаң, Асхыстаң, Катановтаң кізілер алылғаннар. Аалда тоғыс табарға сидік, аннаңар пеер чон хынып килче. Тігі чыл пістің ооллар чӧргеннер, Казановка, нимеде, тоғынғаннар. Оларның хоостыра ам пу чыл пеер килдім. Пастағызын. Ну, мында мағат обед азырапча, ахча вовремя тӧлепче. Та унаға даа піди хынығ даа піди хас кӧрігі, пірее, может, пірее ниме, может, таап аларбыс, пілбинчем, пока пірдеме таппаабыс. Прай пу кӧргеннер пір туста 2500 чыл мының алнында турғызылғаннар. Пылтыр Казанов аал хыринда чааҷының тиріглері, хола пычахтар, тойдаң паза сӧӧктең иділген нимелер табылған. Сағай чазызында азылчатхан кӧргенде ӱс кізінің сӧӧгі чатчатхан орын чахсы кӧрінче. Оларның пірсі пала ни, пірсін тимір чол пӱдірілчеткенде аар техника илееде сайбап салған полтыр. Че оғыр кіргені пілдірбинче. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.